ubaba induna yesizwe, induna yomdabuko, umdala. Siyahlonipha baba, siyabonga. Ibuye ngihloniphe abantu abadala, isintu sethu siyahlonipha abantu abadala. Abantu abadala abaphakathi bethu kulomhlaba wathi nale siyahlonipha abantu abadala. Ibuye njalo ngihloniphe imbizo yabahlabezulu, laba abalapha phambili ababakhokheli besizwe samahlabezulu. Sibahlonipha bonke kanye nobakuphumala naye esinaye lapha. Mahlabezulu, ingakhohlwa nina ngoluhlanganiso ngeyene. Ngiyalihlonipha njalo silamukela nothando kulo msebenzi esiwenzayo. Umsebenzi lo umsebenzi wesintu, umsebenzi wokuvuselela amasiko wethu. Akuqali ngathi banengi abavuselela amasiko akithi, kodwa lathi sesithathe ithuba sikwenze ngendlela yethu, kodwa indlela yamahlabezulu. Ngakho-ke okumqoka okuqakathekileyo okuyikho imbilimba yendaba yikuthi sifundise abasha ngesintu sethu. Yikho ngikhuluma ngolimi lwethu lwesiNdebele, ngoba thina sifisa njalo yinto sizayenza ukuthi sikhulise ulimi lwethu lwesiNdebele. Abantwana abazalelwe kuleli lizwe bebe sazi isiNdebele, bebe kwazi amasiko abo, bebe yazi imvelaphi yabo. Ngoba uma singababuza abantwana lapha abaningi imvelaphi yabo bayazi, bakhona phakathi kwethu lapha, and I would like to address them directly. Ngixolise ngoba nenzela ukuthi abanye bethu labantwana bethu abakasibambi isiNdebele, kodwa singabachiyi phandle. Izathi mina kibo, our culture is our legacy. We must promote, protect, and be proud of who we are. To the young people, the onus is upon you. Research about your culture. Ask your parents about your culture. Ask your parents about your heritage. Libabuze ukuthi linalivela ngaphi, linalingobani. Lokho kuqakathekile kakhulu mahlabezulu, ngoba sinje singamahlabezulu asizazi ukuthi singobani. Siyahamba sigwala yonke indawo, kodwa-ke angitsho ukuthi lokho singathi thina umlandi kumbe ukithi, kodwa kumele thina lathi siqoqane njengakhona okwesikwenzayo namhlanje. Silabo baba lapha abaqalisa indaba yokuthi siqoqane. Kulo baba uLathimoya ngomunye walabo abaqalisa ukuthi beqoqe isizwe. Ngokuhlonipha okukhulu ngibe ngingacela ukuthi ubaba uLathimoya ngingamcelanga ngaphambili enkonzweni kulo ukuthi ningasukuma limbone ngomunye wabakhokheli omunye ohlanganise isizwe. Siyakucela baba Moyo ukholise khonapho ukusebenzisa kodwa. Siyamahlonipha lathi isizwe siqokelwa yibo ngoba basibonisa ukuthi siqoqa njani. Mahlabezulu, mina-ke okade sinesukumela ukuthi sivule lo mcimbi. Yikho kusukumeleka kathesi. Silamukela siyisintu samahlabezulu. Ilanga lelingelelo ngifisa ukuthi lijiye, ngifisa ukuthi ikolothe, abantwana bekolothe begcwale indawo yonke leyi. Sibabonela begida lapha sizwe amadoda echaya umboklo, sizwe omama bechaya umpululu. Isintu ngesethu ngesakithi baswakithi.
sizwe elomlando kube lomdlandla uzwe ukuthi le nto ngeyakithi le nto asiyicele asiyezelini ngeyakithi sithi wesakithi Mathabazulu sibambele siphakame Mathabazulu singabe mhlawumbe Mathabazulu sihlale kuphela zonke izinto sithi abantu basiwonela ulimi lwethu abantu basiwonela amasiko ethu thina singaphi bona inkinga ingaba yithi futhi ngoba ingakithi kasisumeli ingakithi kasiyimeli ingakithi kasilwele kumele silwele simele Mathabazulu amade ngokwakithi lokho into yakithi inhle kakhulu kangelanile kubasheda lokho bazoma bavululile bade angilizwa bavululile bade into le yakithi namazi lawo bakithi ngomlando unikezwe indizwa Mathabazulu ngomlando unikezwe yini Mathabazulu umcimbi usuvulile